fjarlæðist starfandi atvinnuslökkvilið sem það eina í fjórðungnum og aðeins 1-4 á öllu landinu. 15 stöðugildir á slökkvistöðinni sem á Reyðarfirði, en auk þess eru hlutastarfandi liði í öðrum þéttbýliskjörnum Fjarðabyggðar og með slökkviliði Alko og Fjarðaáls telur hópurinn 120 manns. Þessi breyting verður náttúrulega hér þegar að stóriðan að koma inn á Reyðarfirð, þegar álverið kemur hér. Þá tekin ákvörðun það 2006, nýta í rauninni það fjármagn sem að þessi stóri vinnuveitandi hefði hvort sem þurft að nota í slökkviliði eða sjúkraflutninga fyrir sjálfa sig, eins og þeir höfðu planað að vera með sitt lokal slökkvilið og bráðalega. Að nýta það frekar þannig að samfélaginu nýttist það betur og búa til svona atvinnu slökkvilið sem að sinnti líka sjúkraflutningum og að því samkomulagi kemur semst fjarlabið og Alcoa Fjarða og heilbrigðisstofnun Austurlands. Þó að hlutastarfandi liðin séu góð og allt það, þá þetta svolítið öðruvísi þegar menn eru bara með þetta að aðalstarfi. Þeir ná að sérhæfa sig betur og svona halda þekkingun og æfingunni við. Það svona, já, bara annar standard í rauninni á því, en við erum náttúrulega mjög heppin með það að allt okkar lið eru mjög góðir einstaklingar og skiptir þetta samfélag miklu máli að hafa góða slökkviliðsmenn og góða sjúkraflutningamenn. Það reynir oft að fá þegar að vest stendur á. Slökkviliðsmenn fari gegnum heilmikið nám, lengra fyrir þá sem eru atvinnumenn, en styttra fyrir þá sem eru hlutastarfandi. Bóklegi hlutin kendur í fjarnámi í samstarfi slökkvilið höfuðborgarsvæðisins, en verklega námið fer fram heima í héraði og til dæmis reykköfun, dælingar og klippuvinna. Sérstakt nám fyrir sjúkraflutningamenn. Þrátt fyrir færri útköll á ári býður fámennið upp á annars konar álag í starfi slökkviliðs og sjúkraflutningamanna. Við búum í litlu samfélagi og þekkjum nánast flesta sem við erum að veita þjónustu og menn geta lent í því að koma að auðvitað aðstæðum þar sem þeir þekkja fórnarlömb eða þá sem að þurfa á aðstoð að halda. Og það tæklað í rauninni með félagastuðningi, þar að segja að menn setjast niður og ræða málin og fara yfir atburðarás og annars slíkt, líka til að læra bara af því sem gert var. En síðan höfum við aðgang að sérfræðingum sem að geta aðstofað okkur við að leysa úr svona þingri og erfiðari málum og höfum gert að það hefur komið upp í nokkrum tilfellum. Þá hefum við hér aðgang að mjög góðum aðeins sem að geta hjálpað okkur. Það hefur orðið mikil vakning í þessum málum núna undanfæði og heilmikil ráðstefna sem var núna bara í nóvember á vegum landssambands slökkviliðs- og sjúkraflutningamanna sálrænan stuðningu við viðbragðsaðila í neyðarþjónustu og upp úr þeirri ráðstefnu er greinlega spretta heilmikil vinna í að styðja við einstaklingar sem að í þessu sinna vegna þess að langri starfsævi í svona umhverfi þá er það ekki dörðu sem heldur með vel tólka að þessi menn taka inn á sig ýmsa atburði sem að kannski er að koma fram við þeim löngu setna. Þannig að þetta er allt saman hluti sem menn þurfa að vita af og kunna meðhöndla að vita hvernig það bregðast við. Líka fyrir þann sem lendir í því, þannig að hann viti hvernig hann getur unnið sér út. Mikið lagt upp úr forvögnum í starfinu allt árið kring. Við viljum leggja sem mest púður í það til þess að þurfa sem minnst að fara með slökkubíla út að slökkva í vegna þess að það hefur í för með sér alls konar sárindi og tjón og allt sem við viljum reyna að forðast og forða fólki frá að lenda í. Þannig að við leggjum mikla áherslu á forvarnirnar og við erum að fara í leikskólana með verkefni sem heitir Logi og Glóð á hverju ári. Gerum í rauninni öll leikskólabörn í Fjarðabyggð að eldvarnafulltrúum, þau fara 2 og 2 í viku og skoða sín leikskóla og athuga hvort að reykskynjararnir séu í lagi og slökkutækin á sínu stað og flóttaliðirnar klárar og allt slíkt sem að gera það þetta verkum að þau eru meðvituð umhverfi sitt og vita hvernig það bregðast við eitthvað fyrir úrskeiðis. Við förum í grunnskólana á hverju ári í byrjun skólaárs og höldum það rýmingæfingar til þess að gera alla bæði starfsmenn og skólabörn þar meðvituð hvernig þau komast út ef eitthvað gerist þar. Sem að veldur því að þau kunna það annars staðar líka, hvort sem eru heima hjá sér á hótelum eða í íþróttaferðum með eitthvað, þá fara að horfa eftir útljósunum og neðar búnaðinum, þannig að þau séu meðviti. Við heimsækjum þriðabekkin í eldvarnaátaki landssambands slökkviliðs- og sjúkraflutningamanna í hverjum nóvember, eða í lok nóvember, svona fyrir aðventuna helst. Þar erum við að fara yfir eldvarnir og dreifa hinum áróðri sem að þau fara með heim og dreifa til sína fóldra, þannig að við erum að ná til töluvert stórs hóps af íbúum.
í gegnum þessi börn, þau eru þetta móttækileg og þau eru alveg sko langbestu eldarna fulltrúarna sem við fáum. Það eru áttarvann börnin í þriðabekk sem að ná að draga fóreldrana með að gera hlutina heima fyrir klára, vera eldklár. Síðan höfum við verið reyndar í rýmingaræfingum hérna með atvinnurekendum eins og álverinu. Það eru haldnar reglulega rýmingaræfingar til þess að bara það sé allt á hreinu og eitthvað kemur upp þar að hérna. Menn viti hvernig það bregðast við og safni saman það sé fljótlegt að henda reiður á því hvort allir sem komnir út eða hvort það þurfa að fara að leita einhver með eitthvað gerist þar. Og það gerum við á reyndar nokkrum öðrum vinnustöðum líka, sjúkrahúsum og svona eftir því sem að menn óska eftir. Þannig að við reynum að aðstoða alla við að búa til rýmingaáætlanir og gera svona plön. Og svo erum við núna í samstarfi eldravarna bandalagið að erum komnir þar í ársverkefni með að taka alla stofnanir fjarðabyggðar og veita þeim fræðslu eldvarnir, bæði á vinnustöðum og heima fyrir. Og þar eru skipaðir tveir eldvarnir fulltrúar í hverju stofnun sem hafa það hlutverk að fara mánaðarlega yfir allar eldvarnir í sinni stofnun og skila okkur inn skýrslu það, þannig að við sjáum að það er verið að gera eitthvað og verið að fylgjast með. Flóttaliðirnir séu klára til dæmis sem oft lendir oft drasl fyrir þær. Þannig að við erum búin að vera semst að halda svona fræðslu fyrir alla starfsmenn fjarðabyggðar og við vorum að ljúka því bara núna daginn og núna er þetta verkefni að rúlla í eitt ár og þetta auðvitað gert til þess að efla vitund fólks eldarnir komið veg fyrir að kveikni, menn farið varlega með eld og annað slíkt og aðra þætti sem geta valdið tjóni og hérna við erum fjórða sveitarfélagið sem að gerum þetta, það eru bara Akranes og Hvammstangi og Akureyri og Fjarðabyggð sem hafa gert þetta ennþá og það geta fleiri sveitarfélög komist í þetta. Hollvinasamtök utan spítalaþjónustu í Fjarðabyggð voru stofnuð á starfsmönnum slökkviliðsins til þess að safna fyrir ýmsum búnaði sem að þeir telja að vanti í sjúkrabílina. Nýverið festu samtökin kaup á tveimur Lúkas hjartanhóðtækjum sem hvort um sig kostaði 2,4 milljónir. Verkefni var styrkt af fyrirtækjum í Fjarðabyggð, auk þess sem að kvikmyndafyrirtæki Pegasus galf 500,000 króna. Og virkar þetta bara alveg eins og... Hjartanóð? Já. Já, það gerir það. Og svo bara kveikjum að ráni. Stillir þetta. Og byrjar. Já, þetta ekki flókin tækni? Nei, þetta fínt fyrir okkur slökkulismenn að þetta þarf að vera einfalt. Og það sem að græjan gerir núna er það að hún hnoða 30 sinnum og stoppar þannig að ef við erum að náttúrulega hugsa um öndun líka, nú get ég anda tvisvar og það ekki byrjar eftir. Og nota þungan á líkamanum til að hnoða. 30 hnoð og 2 blæstrir. Ég veit ekki hvort ég myndi halda lífið inn. Sko, fyrir þá sem að hafa lent í að þurfa að hnoða, þá er þetta alveg gríðarlega erfitt. Maður finnur stundum ekki fyrir en að maður búinn, sko. Bara hættir og það maður bara líkamlega kannski bara svolítið tjónaður í smá stund, sko. Og þess vegna kemur þessi græja, sko, stertinn. Ástæðan fyrir því að við vildum fá þetta í okkar vopnabúr er aðalega svo að það kemur oft fyrir að við erum bara tveir í bílunum og það getur verið langt í bjargir. Þar að segja að þangað til við fáum fleiri í endurlíkun og það munar alveg þessar tvær hendur sem fari að hnoða að þær geta verið að gera einhver aðra hluti eins og til dæmis að setja upp aðalegi og draga upp líf og aðra hluti sem þarf að gera í endurlíkun. Á aðventinu og yfir jólahátíðina eykst hætta á að kvikni í út frá skreytingum. En hvað er það sem að hafa ber í huga á þessum tíma? Kannski þessi tími sem fer í hönd sem einna hættulegastur heima fyrir og víðan enda. Menn er að nota kerti og skreytingar og jólaljós og allt þetta sem er skemmtilegt. Að hafa það bara í huga að fara varlega með kertin og hafa þau á stöðum þar sem að þau geta ekki valdið tjóni. Passa sig á brennalu efnunum í kringu þau, skreytingum og húsbúnaði öðrum. Seríurnar að vera ekki með gamlar ónýta seríur, heldur að skipta ennþá út ef það er ekki í lagi og passa sérstaklega upp á að setja ekki rangar perur í seríur, þannig að vera ekki ofitnun í pera getur kveikt í útrásir ef hún kemst í rétt umhverfi. Það verði hitamyndun og svo náttúrulega, þetta bara sígilda sem á ekki endilega við jólin. Það er hleðslutæki fyrir síma og fartölur og annars slíkt sem að mennur jafnvel með upp í rúmi út allt. Þetta kveikir í og þetta hitnar. Og nýjustu græðirnar hittna orðið ennþá meira heldur en þær sem voru áður, þannig að þetta er vaxandi hætta.
þetta kveikir auðvitað í sengufötum og slíku. Þannig að það þarf að passa þetta og svo náttúrulega koma áramótin með flugeldana og blysinn og allt það að passa það sem það ganga rétt það og vera ekki að breyta flugeldum eða eiga við þá og blysum. Og svo náttúrulega gæta umhverfinu að þeir eru með skjóta upp og annars líkt að þetta kveiki ekki í sínu í kringum okkur þannig að þessum ekki að búa til auka hættu einhverstað.